белгалъю наьха оамал. Даьшкара тӀехьенашка кхоача ганз я из. Тахан пандар духхьал из лекхача къаман юкъе бийза ца Ӏеш, массадолча кхоллама даькъ тӀа баьржа ба. Из говзал лорае а, йоаржае а аьттув хулашта. ГӀалгӀай къам массаза хиннад кхоллама тӀакхувш. Вай дай хиннаб халкъа гӀулакх хоза хиларга сатувсаш, Ӏадаташ а, культура лораеш. Иштта йовргйоаца лар йитай цар шоашта тӀа. Вай декхарийна да тахан цар къахьегам боацабе. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Шо хьожаре «Дега оаз» яха мукъам программа. Из шуца дӀахьор я Дударнаькъан Макка. Халонаш йолаш хинна бале а, ма хоза ба-кх цун вахара никъ. Ма дукха цунца дувца чам хул-кх массаза. Уж уйлаш дӀаяланзар са кертачара оаха хьалхара программа цунца язъяьчул тӀехьагӀа. Цудухьа оаха юха а хьоашалгӀа йийхай тхоай хьамсара йола Албакнаькъан Дугархан. Маршал да, Дугархан. Маршал да шоана. Дугархан, малагӀа моттиг дӀалоац пандаро хьа вахаре? Дувца вайна цох лаьца. Дика мел йола моттиг ма лоац да. ХӀана аьлча, хоза ма хетий, пандар локхаш йоӀ аьлча, геттара доккха ма хетар. Да ма дий из, хоза ма дий из, Ӏомадича. Самукъадалийташ наьха, наха хоза хетар хьадеш. Иштта шийна наха безам эцаш моттиг я-кх из пандар. Хьога хаьттача, таханарча дийнахьа дика уйла еш мел эшаш да. Вайна таханарча дийнахьа латташ яр хала зама ма йий. Духхьал халахетараш мара дац вайна хьахозаш. ТӀаккха цу халахетарашка ладувгӀаш хилча, саг къалу, дега лазараш хьатӀадувл. Дела ду. ТӀаккха иштта цхьацца хӀаманца хьа сакъердалуш, самукъадоалаш ца хилча, пандарца самукъадоалий хьа? Дела хьадоал-кх. ХӀана аьлча, цхьа дега хоза хет-кх пандар лахар. Халахетараш хьа дог тоӀадо, а пандаро гӀоздоаккх, пандаро хоза хетийт чӀоагӀа. Цудухьа чу-м бий из пандар. Мо хила йиш яц из, цо деш мо хӀама дац цхьаккха. Пандаро деш мо хӀама дац. Дунен чу из пандар беце а, мудар де дагадехача, цо мудар хьаде да-кх, пандар юкъе бакъотташ. Нийса да-кх из. Пандар боацаш моллагӀа кхыйола инструмент харжа езаш хилча, малагӀа яр хоржаргьяр Ӏа, Дугархан? Пандар боацаш, кхыйола инструмент хьа харжа езаш хиларе, малагӀа инструмент хоржаргьяр Ӏа? Кхыйола малагӀа инструмент хоза хет? Балалайка. Балалайка лаха хов цо. Из дукха безаш хиннай со, зӀамига йолча хана даь-веший воӀо, вежараш, балалайка лохаш хиннаб, гитара лохаш хиннаб, пандар лохаш хиннаб. Тха музыкальная у нас семья была вся. Нана пандар лохаш, пианино лохаш яр. Молодая была она, вай Ӏадигалехь дий, пианино лийкхаб цо, пандар лийкхаб тха нанас. Иштта цунгара дӀадоладеннад тхо дерригаш, музыкальный оал-кх. Хьай даь-нана, нин-нана дагабоагӀий хьона? Даь, йо. Уж къона болча хана пандарцара хьал мишта дар? Хьайна хой дувца вайна цох лаьца. МалагӀа дакъа дӀалоацаш бар из вахаре? Даьла хьай, цу хана, цу ханарча хана дий, пандар эггара дика моттиг дӀалоацаш ма хиннай. Пандар лохаш, из ловзар дӀахьош, наха безам хьаэцаш, дола хӀама леладаьр из хиннад-кх цу хана. ХӀанз дукха хӀамаш ма дий, хӀанз сравненеш я яц. Просто вай хьалха хинна хӀамаш дувц. Пандар бувц, дола хӀама из. Ну, хӀанз ма дий, кхыча тайпара да. ХӀанз кхыча тайпара. Цу хана ший тайпара дар. Хувцавалар да из, нах хувцабалар да из. А дуне хувцаденна дац, нах хувцабеннаб. Нах хувцабеннаб. Из да-кх деррига. Нийса да-кх из. ТӀаккха, Дугархан, таханарча дийнахьа цӀагӀа, цӀен юкъе хьаьший гулбаь, иштта пандар локхаш безамца ха йоаккхий Ӏа? Даьллахь, йоаккхар. Хьаьша венав аьлча, воагӀий, вагӀаций ца ховш, хьаьша воагӀа яхаш, специально хьаьша хӀама леладора цӀагӀа. Яа хӀама, кхыдар, кхыдар, хьаьша воагӀаргва, хьаьша воагӀаргва аьле. ВоагӀа, воагӀар хьаьша, мичара вер ца ховш, хӀама оттаре, хьаьша ма боагӀий, хоза ма хетий. ХӀанз-м цхьа сахьат, ши сахьат хьалха хьа аьле мара мича боагӀа. Хоам бе эггара. Хоам бе боагӀа. А цу хана алцар, даьра, хьаьша яхий, ай, нана, ел хьо дунен. Хьаьша яха хӀама хоза хӀама я. Хьаьший дика ба. Дала байтта хьаьший бий, цар гӀулакх Ӏа дей, чӀоагӀа хоза да. Хоза дӀадодаш гӀулакх да хьаьший гӀулакх. ТӀаккха хӀанз тӀехьарча хана хьо йолча боагӀий хьаьший, пандарга ладувгӀа доагӀа тхо аьле? Даьллахьа, боагӀа. Ер боагӀа. Тха лоалахой дий, лоалахой, чӀоагӀа дика лоалахой ба тха. Царна чӀоагӀа хоза хет аз пандар локхаш, цар ишколе ухараш бий бераш, царна пандар лекха-лекхаш, цар ишколе дӀакъойташ. Тхона юхе гаьна йоацаш до четвёртого класса школа яр. Цигача берашта пандар лаха йодар со царна. Деша зӀамагӀа долча хана бераш. Хоза хетарий берашта? Дера хетар, алелай, чӀоагӀа хоза хетар. ХӀанз цхьа хоза мукъам баккха вайна, Дугурхан. Хоза мукъам бар. Дугурхан, хьога хаьттача, мишта хила веза гӀалгӀай зӀамсаг? Иштта йоӀ. Эй, ма хоза вопрос я-кх Ӏа хьа денар, е. Вай нана елца Даьллахь. Ма чӀоагӀа эхь долаш я, ма чӀоагӀа эздел я, ма чӀоагӀа хоза я дувцар-кх цу хана хӀама. Эхьи эздели чӀоагӀа дар, хоза сабар дар, хоза йистхилар дар, жоп дала ха дезар йоӀа, вопрос задавать де зӀамсага ховр, лишний хӀама хилацар, эхь дар. Ӏайийрза, иштта лаьтта бӀарахьежа мара отвечать дацар, бӀаргашта бӀарга хьажацар. БӀаргашта иштта бӀарг тӀаоттабацар кхалсаго. Иштта лаьтта Ӏохьежа мара къамаьл дацар. Иштта эздий дар, эздий къамаьлаш. Хоза дар-кх. Хоза ма хетий, хӀанз а ма дий из иштта хоза. ХӀанз а ма дий из, массаза хургда иштта. Аз зийначох, Дугурхан, хьалхагӀа дукхагӀа пандар лекхараш кхалнах хиннаб. ХӀанз таханарча дийнахьа маӀа нах лекх из. Я, лекх, да. МаӀа нах лекх пандар. Иштта укх программе дакъа лоацаш ма хиннабий тха цига, иштта маӀа нах пандарчаш. Хьалха хиннабий маӀа нах пандар локхаш? Хьалха хиннаб яхий, давно не было. МаӀаш нах лекхацар цу хана, пандар локхаш маӀа нах бацар. Но хӀанз са вежараш гитара локхар, балалайка локхар. Цудухьа аз Ӏомабаьбар балалайка. А кхалсаго балалайка локхаш мича бар? Аз Ӏомабаьбар. Дугурхан, хӀанз вай телехьежархой пандар оазага ладувгӀа аьнна сатесса бахаш хургба аьнна хет сона, царна цхьа мукъам баьккхача фу дар хьогӀ вай? Шо раьза дар хӀама дергда вай. Мукъамага гӀолла вайна корадаьд керда, хьалха дайза доаца наькъаш. Вахар тайп-тайпарча бесашца хозду цо. Вахар безам ба иллешка ладувгӀа. Цар вай кӀалхардоах халонех, къизалах. Иштта цхьан юкъа диц де низ лу. Мехкахой аз кердадоаккх «Шо хьожаре, дега оаз» яха программа. Таханара вай хьаьший Албакнаькъан Дугархан. Пандар оаза дӀахьу таханара эфир. Хьога хаьттача, хӀанз ер «Дега оаз» санна йола программаш мел эшаш я аьнна хет хьона наха? ХӀана аьлча, укхунга гӀолла наьха аьттув ба къаьнарча инструменташка, вай илли-алархой дийнача оазага ладувгӀа. Хьона фу хет цох? Сона чӀоагӀа бакъ хетар из мо да хӀама. ЧӀоагӀа хоза хетар. ХӀана аьлча, кердадоаккхаш хилча дий из хӀама. ЧӀоагӀа хоза ма дий из, тӀаккха ца ховчарна да кхетабар, ховргдар, дийцача санна, дӀа мича хов из, дӀадувцарга хьежжа мара. Хац. Ишколе деша багӀачарна дӀахьехача, хьехамхой бий уж. Иштта дӀахьеха деза вай цӀагӀара гӀулакхаш, вай эздел, вай пандар, вай вахар, дола хӀама ха дезаш да-кх из, хӀара цӀагӀа чура хайта дезаш берашта. Хьакхувш. Ай, Даьла къунар. Дукха хӀама дувцаргдар аз, чӀоагӀа дукха хӀама, хоза хеташ, дуненахь. Хьехар дергдар аз чӀоагӀа. ЧӀоагӀа хьехар дергдар аз берашта, дий. ЧӀоагӀа безам боагӀа са уж хоза Ӏомабе. Дукха хоза хӀамаш царна хайта. Эздел, гӀулакх. О, вай дӀаяла, из чӀоагӀа хӀама да хьона из. ЧӀоагӀа дезаш хӀама да из ха. Цул хоза хӀама кхы доацаш. ГӀулакх де ха деза. Чувеча хьаьша дӀаэтта, сихха яа хӀама оттае, хоза ха деза кхалсага. Цхьа безаме хургдолаш дий, алелай, ма ираз да, цига цӀаькха гӀоргвар со цига аьнна хетийта деза сага. Иштта чӀоагӀа безаме хила веза. Из хӀама хоза хет сона чӀоагӀа. Хьаьша веза лаьрхӀа ма вий? Бусалба Ӏаьдалах. Е да. Хьаьша чувоагӀаш да цӀа дий из, дика цӀа долга ха мара деза цо. Хьаьша юкъаш ба. Дика нах мара. Хоза да чӀоагӀа, Даьллахьа, тӀаккха хьаьша-м чӀоагӀа эшаш саг ва. БӀаьшерашкара хьадоагӀаш дола Ӏадаташ лорадеш я-кх со аьнна хеталой хьона, Дугархан? Даьллахьа, хеталу-кх. Алелай, ма чӀоагӀа хет сона из хет, ма чӀоагӀа. Уф, вай, са дего духхьал дий, дала моттиг йоацаш, сов чӀоагӀа са дега хетар да-кх из. Из вопрос, чӀоагӀа хоза вопрос я Ӏа сога лораш. Дукха хӀама де дар аз иштта дӀакхетийта, дий, молодёжь хӀанзара. Царна дӀахайта дукха хӀама де дар аз, чӀоагӀа хоза хет сона из. Хьехар-м ду аз, сай цӀагӀарчарна ду аз хьехар, виӀий дезалашта. Хоза бусалба ди лелабу цар, машаллахӀ, хоза дешаш ба, хоза лелаш ба, дика кхувш боагӀаш ба са виӀий дезал, дика ба чӀоагӀа. Иштта хилба уж, массане хилба уж дика, везан Даьла. АллахӀа ший аьттув болба, дика мел дола хӀама бусалба наха леладе кара доаллалда, везан Даьла. Амин. Вай Ӏадатех эггара хьона дега гаргагӀа дола Ӏадат малагӀа да, дувца вайна? Эггара чӀоагӀа сона хоза хетар ламаз марха хилари, марха кхабари, хьаьша лоравари, лоалахошца массанахьа хьо мел вахача хьо везийтари. Хьо веза везаш, ма ираз да из чуводача цӀагӀа аьнна оалаш хилийта веза саг. Из хала дац, хала малагӀа да хой хьона? Хала да во хила. Хала да дега лазар де, во волаш. Хьо Ӏа сага дика хетар дой, хьо нийсача наькъа лелий. Ӏа дикадар дӀахьеха-хьехаш, Ӏа уж Ӏомабеш хьо хуле, хьа дега ма чӀоагӀа паргӀато хул. Ма чӀоагӀа паргӀато хул цу дега. Ну, Ӏа аьннар ца деш, харцахьа ваьнна, цхьа нийса доацаш хӀама леладой, хьона хала хул, цу сага шийна хала да. ДӀахьехар дича, из дӀаэца ховш хилча, доккха хӀама да из. Доккха ираз да. Даьллахьа, даккха. Дала вай дика мел болчарех долда. Амин. Вай хьал мел кхувш зӀамига бараш, боккхий бараш, хьехар де ховш, шоай дезалашта доал де ховш, хьехар де ховш хилба вай мел бола дай а, боккхий бараш а, уж дӀаэца ховш бераш хилда. Амин. Даьла раьза хилва, Дугархан. ТӀаккха, Дугархан, хӀанз мукъам баккха хьаэтташ санна хет сона. Даьла, шо раьза дар хӀама де да вай. Хьалхара Ӏашараш я-кх ерригаш. Ӏайха пандар локхача хана малагӀа уйлаш хул хьа, Дугархан? Пандар локхача хана хоза мел долаш да хӀама дага а дохаш, са паргӀатам доал. А мо хӀама дий, цаӀ дац цу пандарца. ЦаӀ хӀама дагадохалац. Из пандар локхача хана ше мел дерг хоза дар мара дагадохац. Из дийций доккха хӀама. Из доккха хӀама хет сона. А мо хӀама дий, дагадохаргда хьона, мичахьа вале а, мо дар. Ну, пандар локхача хана цхьа мо хӀама дагадохац. ТӀаккха мо бий из пандар? Я, хила йиш йолаш-м бац. Хила йиш-м яц. Хоть многие говорят, что пандар мала-кх, ма эздий, эрдий, хила йиш йолаш дац из. Дац. Сона хеташ-м дац. Пандар вай гӀалгӀай къаман юкъе доккха дакъа дӀалоацаш ма бий. ТӀаккха кхувш боагӀачарна цунца чам хургболаш фу де деза аьнна хет хьона, Дугархан? Из чам царна хьо даггара да эздий елча, хӀама хилац, ший чам болаш из ца хуле. Ший безам дӀатӀабаха саго хӀама хьа ца дой, из Ӏа дӀа хьехарагӀа хӀама хургдац. Сага шийна деза дезаш хьа ца ийца хӀама дий, пайда хилац из. А дӀадувцаш, дӀадувцаш берзалу хӀама. ТӀаккха иштта хила деза из. Тахан Ӏа дийцача, кхоана Ӏа дийцача, лом Ӏа дийцача, Ӏа дӀадувцара, дӀадувцара мерза дале хьаду хӀама. Мудар укх малха кӀал ма дувца, из юхе ма дайта. Но хозадар дувца. ТӀаккха хьаэцаргда из. Хьадувцарал совгӀа, сона хетара, дӀахьокха деза из кхы а? Деза, де, ер деза. ДӀахьокха деза, дӀахайта ма деза, хьехар де ма деза, бӀаргадайта ма деза. Хьал иштта пандар локхача хана са нанас оалар: иштта эздий пӀелгаш, иштта эздий. ТӀаккха са безам хилара дий, аз дӀа Ӏомадора. Са безам хилара. ТӀаккха безам хьа ца гӀоле, Ӏомадала дац. ХӀанз аз санна цкъа Ӏомабаь, хье мел яхаш из пандар лекхаш хьайоагӀаш ма йий хьо? Цхьан хана хьа безам хинна Ӏа из хьатӀаийца хиларах. Да, де. Даьлахьа, саготонаш ма йоагӀа. Валар-валар, цунгар, из, вож, хул ма хулий. ТӀаккха пандар дага ма беханге, дола хӀама дицдале, хоза мел дола хӀама дагадох, хоза мел дар эздий. ТӀаккха са паргӀатдаьле дий, шортта къабулас. Са шийша лакхе дий. Сона чӀоагӀа хоза хет Ӏа пандар локхаш. ТӀаккха хӀанз цхьа мукъам баьккхача фу дар хьогӀ вайна? Из къаьнараш. Хьамсара мехкахой, цхьа кхайкарал дар са шуга. Массанена ховш да, вай мехка дукха ба Далла начӀал денна, тайп-тайпарча инструменташца болх беш, гӀалгӀай къамах, вай культурах дог лазаш бола нах. Бакъда эхь хетарах, нах бехкбаккхарах, тхоца бувзам бола цу харах озалуш хургба уж. Вай къаман культура лур ца йой, е из дегӀа йоалаеш, цу хьакъехьа вай къа ца хьеге, чоалхане да вай кхоанара хьал. ХӀана аьлча, культура ца хилча къам хургдац оалаш ма дий. Цудухьа аз ехар ду шуга, хоам бе тхога, цхьана болх бе ба вай. Къаман культуран гӀулакх хозача оагӀорахьа тоадеш къахьегаргда. Дугархан, Даьла раьза хилва хьона. Иштта хоза безаме Ӏа сайре тхоца дӀаяхьа хиларах. Укх тӀехьа хьона цхьа хоза ловца баккха безам бар са. Могаш-маьрша йолаш, хьай тӀехьено хьа са паргӀатадоаккхаш, хьа дог деладеш. Иштта хоза пандар локхаш, наьха самукъадоаккхаш, наьха дегаш деладеш яха Дала ираз лолда хьона. Дуккхача шерашка яхалва хьо, везан Даьла. Даьла раьза хилва. Дала дукха йоахийла. Макка, АллахӀа ше шун болх, ше раьза волаш дӀаэцалба шун болх, цӀагӀара, ара, чу, массанахьа АллахӀа дезаш, наха дезаш болба оаш шоай беш бола болх. Амин. Баркал. Даьла раьза хилва. Вай программа чаккхенга йодаш, цхьаькха цхьа хоза мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона, Дугархан. Тахан вай аьттув ба пандарга ладувгӀара меттала, говзанчаша из мишта локх хьажа. Цу тайпа инструмент караерзаяра духхьал говзал хилар кхоачам бац, цун мерзаш хоадала деза из локхаш волчунна. ХӀара пандара луча мукъамца я халкъа истори. Цо кердадоах вайна мел лоархӀаме да гӀалгӀай къаман овла лорабар, дай къахьегам, гӀулакхаш тӀехьенга кхачийтар. Цар уж дӀахо дӀахьодолаш. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха ерзаю «Дега оаз» яха программа. Беркатах дизза хилда шун вахар. Ӏадика хийла.